grabando la salida también. Silvia. ¿No sabes? A ver qué está grabando. Estaba apuntando antes la vuelta para que lo pueda montar con el corte ese de primer plano de la cámara. No te pares tanto. No te pares tanto. No se piensa. ¡Ahora con Víctor! ¡Con él! ¡David, con él! ¡Con él! ¡Va, David! ¡Va, Rudo, va! ¡Va, David, va, va, va! ¡Va, Rubén! Sigue, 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 sigue. Sigue, Rubén, sigue, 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 sigue.